Siamai, diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Ond yma, dwi'n eisiau I gyflwyno modd newydd I archwilio ar gyfer y geiriau union yn y geiriadur arlein. Felly, os mae gyda chi rhyw fath o ffôn symudol, efallai ydych chi'n defnyddio y poriwr fel Chrome yn aml. Ond os ydych yn pori union yn y storfa Google Play, mae llawer o'r poriwr eraill ar hyn yn gallu defnyddio hefyd. Ac yn y dydau hyn, mae'r dyfeisiau yn digon pwerus ar ein gyfer I mewn sefylu amrywiaeth o poriwyr ar un ddyfais. Felly, enghraifft mae gyda ni poriwr rhan yma arall gyda'r enw DuckDuckGo. Felly, os dwi'n yn tapio ar dyfais ac yn ei fy sefydlu ar y dyfais, ac wedyn yn ei agor, ac dwi'n eisiau I parhau gyda'r poriwr Google Chrome fel fy poriwr arferol, ond felly dwi'n mynd I dyfu mas o'r hyn. Nawr, ar y brig, os dwi'n yn mewnbynnu ar wefan sydd dwi'n yn defnyddio yn aml, sef yr un fan yma, y geiriadur Prifysgol Cymru. Ac wedyn, I dywys y geiriadur ymlaen. Felly, beth dwi'n gallu gwneud nawr yw I bwyso ar y 3 dot ar y gornel ar y brig D, ac wedyn I dywys y dywisiad I ychwanegu I y sgrin hafan fel hyn. Ac wedyn nawr, dwi'n yn gallu gyffwrdd â fe, ac wedyn I gynnal I lawr yr icon, neu tapio ychwanegu, i'w ychwanegu i'r sgrin cartref fel hyn. A dyna fe. Nawr, os dwi'n yn ei llusgo, I mewn ar y welod, yn yma, i'r rhes ar y gwelod sydd yn parhaol. Beth bynnag sgrin dwi'n yn morilio ar y ddyfais, dwi'n yn gallu yn ungyrchol pwyso ar yr eicon fan yma ar y welod, ac wedyn I mewnbynnu beth bynnag gad dwi'n eisiau fel hyn, neu yn y Saesnig fel hyn. Felly, am mor gyfleus yw hynny I ddim ond I bwyso ar eicon sydd yn arddangos yn wastad ar y gwelod o sgrin, ac wedyn I mynd sydd ymlaen i'r tudalen heb angen I bwyso ar rhyw botwm arall yn ychwanegol. A dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am y gwylio. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.